Tulungka joto Tiprasa notice news channel naitungnai rangsangni takhuk tei bukuk sorongno lamsokon norongno Tiprasa notice channel habanokni bekhakti ini belai no norong bagai khamani kok tubui pheka sini Tiprasa rok biniya khnaya agini simino sini Tiprasa rok sak nangjagya tei borom rijagya tei nana rokom khlajagi phaimani ini waisia khabani takhuk tei bukuk gobang masini Tiprasa ni bisingko officer kaham ini police khai tongnai rok tei onaino department no chakri khai tongnai rok ini gobang mano kaham officer rok ini butharjaka bujaka takhuk tei bukuk belai kheno wangsukui nainani jora takhuk tei bukuk gobangma sal sini Tiprasa rok tini mungsa tini khlajagi phaimani satok jagoi rifrik jagoi baksa buri rok hingkaba taon nogo guri thangke rifrik jago rap khaijago ei nana rokom khlaijago tini sini Tiprasa dofani bisingo tini jungjalkaya duku kosto tagya ei alkabo songni borok bai saknangya khlaijagmani tini sung gobangmano rokno tui जों cherei जों nayei naikhanke जों agini simino sini Tiprasa rok buibai satokjakmani ei buibai norjakmani buibai saknangya khlaijakmani ini officer panungthung tamo ubagara panungthung tamo MLA panungthung tamo MDC panungthung ini alka bosongni borok bai ini nasimung rijakmani saknaya khajakmani borom rijagya khlaijakmani ei manai khwnui rok awan rogo phalna thangka hingke ini muya phanongthung thaichuk phanongthung ba thebong kaisa phanongthung bolongni pholpogla phanongthung ini phalnani thangka hingke ini oreya hnui rikhlaijakmani ei saknangya khlaijakmani tini Tiprasa dofani bisingo जों tini gobangmano tini nugui tongo omo haikeno kaisa जों 24 tarikni mangli kaisa nugui mankha sini khoroksa Tiprasa sikla college fori tongnai student bo Agartolani Nondonogor o marketo o thaichuk phalui tongjamani piaba bini o thaichuk phal tongmani ta phaldi hinai rikhlaijaka hinai जों social media ni bisingtui o mangli no sini mokol bwskango जों nungui bankha aboni bagino khabani takhuk tei bukuk song joto Tiprasa notice news channel nai tongnai rangsangni takhuk tei bukuk sorokno ang obono norokno ok khsanani musungo sini Tiprasa rok जों satokjakmani tei buibai norjakmani buibai manui khwnui phalya khlaijakmani abo tiniya khnaya agini simino जों tini omhake alka bosongni borok bai tini obehela khaiei saknangjaya khlaiei tini khlaijagoi phaimani tini waisia khabani takhuk tei bukuk जों sini Tiprasa rokni history no जों kahamke khulogoi naikha hingke ba cherei naikha hingke phiaba o Tiprasa rok no o Tiprasa hao puila swkang tongnai rok phiaba o puila swkang tongnai rok se tini manui phalmaya ha aro thakaibo aro ta phaldi hingjago buihai dukan kotor riui building tangoi ritona to abo thusi tongorodi hediba omo hai rito hangkai khorsani khorono bum riui pura soksai jagana piaba sadron tini khoroksa college ni student Tiprasa sikla o thaichuk phal tongjamani o thaichukno pojonto tini corruption rijago omo hai corruption orota phaldi ha orota phaldi ini omake sikri sokro khlaijagoi ini sin Tiprasa rok ini omo hai khlajagoi tongo takhuk tei bukuk bini nog nukhungo tini
rang puisa kri phanong khana koroksa college ni student pori tong phano botini yoglia lasi phano kiri phano ha bini rang puisa no bo khlaiei takisa ta kusuko kaimano nei khata kolom da paimano kamsli lapsa da paimano nei botini thaichuk phal tong jamani pori phano yogya lasi phano yogya nei pheba tini a jagao tini corruption tini khajak mani a phaldi hijak mani bosok tini Tiprasa rongni thinangko जों wansugui nakengke kebangmano tini hubai sabaya tahokai buksong aboni bagano baksa sini Tiprasa rong bisingo baksa ya patamnai utongo yaba tahokai buksong koroksa nini takhu tini जों jalao klai tongfru nung koroksa Tiprasa tetei nung tini ya patamai tokangke phiaba ini o ya patamani o khorang ini sagono kolainai aboni bagino ini koroksa Tiprasa sikla student college ni bo thaichuk phal tongmani ini a jagao rkhlaijak tongmani a jagao bono corruption khlai tongmani o bono nuguino ini YTF sikla bodol okra ini borom gonang sar sorus deberma ini o obromno tuyei tamo saka badi khanalai nalena bai sini jota media sono sungtinoro nondonogorni sini kaisa phal nok yakaba phalni jagao na phaisok paijak actually sin khanaka thangnai 24 tariko sini social media ni bisingtei jekini khorosa takhuk o jagao thaichuk yaka phol yang amhai andro soro phal tongmani oroni je local rok bai mana khaijang mani si o mana khaijang mano tino sung YTF basai pheke boni samo and sung nuka puila TSF rok bo jaga phai borona help family aboni yagolo TSF rok phai and sung being a YTF sikla songoton bubagrani sung leadership sung obon nayo sudo political ni bagai sini sung social ni basini borona sung kai chumana mu chungai and falna ni bagai jotoni rights songo paina ni bagai bo jotoni rights songo and nini jekono Delhi Mumbai Kolkata Bangalore je jaban thangai nungkono jekono business setup khamano there is no such thing written in the law je o jaga nungma phalia haise fiaba sungtinon nuka tini nondonogor hai jagao simia kabangma obinogor jagao lek chumniwo kabangma jagao sung jepur sini borok sini kungthai baran borok phalka gangkai mani khitar jamani khobor no sungnugo and kabangma obinogor sung jekono hangka aro bo sungmai ka khaijago chanda sagai kabangma khaijago so what is going on in Tiprasa sung tamuno omhai jorabo kabangma sini aro sung tini phai sabega sini aro kabangma jara sini Tiprasa rok nondonogor asake sini borok tongo jekono problem hangka tamni bai sini borok buskango basai oi yang kunaude na halai tonglai ni sawaisi and abon banyang kaisa message pass khainani muchungo bubagra sungno abona kaisa hope kaisa ability khai funuka je yes we have the ability to fight back against those people who has been suno maike jara interrogate khaina rona jara suno maike to lower section boron jatmai rona bubagra has taught us to fight back the ability of Tiprasa is abon main sungtino jaga phayo and kabama borok tino jaga bo sudu jani party na simi hamdalai tong haisi sung sini sudu political party na kariawai sung social level sin borno chobana mo chongo and tumuno omhai in future nondonogoro obinogoro ba lek chomni omhai je kuno ngi thang tong hankai sin borno poi tam guarantee tong je ani kami jompoi jolabo udeponi 10 phai je puru bania khanya phapuru aro bo je kuno problem ngala but tam guarantee tong je mandai hai jaga bo aro bania khanya thangpuru bo a jaga bo jereni 10 bosoni borok ba je kuno bosoni borok thangai problem ya so omhai ken kaise chaos achaye problem ngai haisi jotone phalani jotone na paini rights dong abone bai ang poinai je oron tini sung phaikyam NCC OC no bo call khake NCC SDP no bo call khake borok sawo borok omno nainai jeta future om hai tangthung haisi jeta future om hai tangthung enonai thang hangkai abo police no sung tini strictly said ka je amai kono tak khaitung haisi and judin khai hangkai YTF 100% busy 100% bong bising basonai nondonogor ni jota bania khainai sini borok tamo bongni borok je kebo injustice feel tong mani tong hangkai ajaga sung YTF ro basonai haisi ambai